Olá, belun sira, hasoru malu fali iha edisaun ohin hamutuk ho Centro Leste TV Online. Espera ita-boot sira di'ak de'it iha ne'ebá. Edisaun ohin CLTV Online koko halibur biografia Brigadeiru Jenerál Coliati nian ne'ebé ema barak seidauk hatene. Atu habadak tempu, sintoniza de'it buat hirak ne'ebé CLTV Online rekolla ona. Here we go. Brigadeiru Jenerál Coliati moris iha loron 10 fulan Agostu tinan 1959, nu'udar Xefe Estadu Maiór F-FDTL. Coliati oan husi Lúcia de Jesus Martins iha maun-alin na'in-tolu no feton na'in-rua. Hahú husi tinan 1967 to'o tinan 1971, frekuenta kursu iha Koléjiu Infante de Sagres iha Maliana no kontinua estuda iha Eskola Komersiál Silva Cunha iha Dili. Hafoin ukun an, Coliati kontinua ninia estudu iha Universidade da Paz, Dili, iha Fakuldade Relasaun Internasionál. Iha tinan 2003, Coliati frekuenta ninia kursu lideransa iha Canungra, Queensland, Austrália. Husi fulan Jullu tinan 2004 to'o fulan Dezembru tinan 2005, nia finaliza ninia postu doutoramentu iha Universidade Wollongong, Austrália, iha área jestaun, defeza no komérsiu. Iha tinan 2008, kontinua kursu iha Universidade Hawaii kona-ba defeza no seguransa ninian. Iha tinan 2009, frekuenta kursu observadór militár iha Malázia, no iha tinan 2009, kursu estratéjia lideransa iha Indonézia. Iha kontragolpe 11 de Agostu tinan 1975, ka funu sivíl entre UDT ho Fretilin, Coliati inklina iha FALINTIL iha Darulete, Likisá. Coliati mós partisipa iha Operasaun Fazenda Algarve ba família Carrascalão, ne'ebé nu'udar mós apoiantes ba UDT iha altura ne'ebá. Hafoin ida-ne'e muda mai Dili iha tinan 1976, bainhira Indonézia invade ona RDTL. Husi tinan 1977 to'o tinan 1979, Coliati partisipa luta iha unidade Brigada Xoke iha setór fronteira norte. Iha tinan 1984, Coliati nu'udar membru ba operasaun iha parte Likisá ninian, ho naran kódigu OCR Dailor. Nia hetan kapturasaun iha tinan 1990, no lori ba prezu iha prizaun Caicoli, Dili. Ikusmai entrega hikas ba Komandu Distritu Militár Kodim Likisá. Hafoin ne'e Estadu Indonézia fó livre ba Coliati iha tinan 1994. Nino Konis Santana hili Coliati nu'udar Sekretáriu Rejionál ODIR. Iha tinan 1998, partisipa iha Enkontru Rejionál da Luta iha Viqueque. Hili Coliati nu'udar responsavel ba área fronteira ho Indonézia. Iha tinan 1999, hafoin Indonézia haksoit an husi Timor-Leste, iha administrasaun UNTAET nia okos, Coliati nu'udar kolaboradór legál ba FALINTIL ho INTERFET iha setór osidentál ninian. Hafoin ida-ne'e nu'udar asistente sekretáriu FALINTIL iha akampamentu Aileu. Iha tinan 2002, Coliati nu'udar komandante operasaun iha Primeiru Batallaun F-FDTL iha Lospalos. Husi tinan 2003 to'o 2004, nu'udar segundu komandante iha Kuartél Komandu Metinaro, husi tinan 2006, nu'udar komandante operasionál iha Kuartél Jerál ho diviza majór. Durante estadu emerjénsia iha tinan 2008, hafoin atentadu ba xefe Estadu, Coliati hanesan komandante operasionál ba Operasaun Halibur, Joint Operation Commander. nomeadu nu'udar komandante terrestre ba Primeiru Batallaun iha Baucau ho diviza tenente-koronél. Iha fulan Jullu tinan 2018, hetan promosaun ba postu koronél nu'udar adidu militár iha Canberra, Austrália. Iha tinan 2018, Koliati asume kargu nu'udar Xefe Estadu Maiór das FALINTIL, hodi substitui Komandante Falur Rate Laek. Tanba razaun balun husi parte governasaun Dawaluk nian, iha loron 2 fulan Dezembru, tinan 2021, halo hikas ezonerasaun ba Koliati. Obrigadu ba belun sira ne'ebé sintoniza ona kanál ida-ne'e, keta haluha like, subscribe, komen, no partilla ba belun sira seluk atu sira mós la lakon informasaun ba hirak ne'e hotu. Centro Este sei fila hikas ho edisaun seluk. Tchau, tchau.